Ko tamo se boli? Ne znam. Čuvaj! Evo gore u dobu. Ko Hrvati? Doće mi do vas. Malo više. Jebata Rovića. Evo gledamo. Ovdje cesta. Ma da, stari, povudio ću. Šta se s cestom vidi? Dosta mu rata i bar. Imamo kompas. Ne može gleda ni kako izgleda. Kako ono? Aj, kraj, 34 pol. Ajde, utakli ti! Kod bandere, evo, i ti vidiš gdje...